أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца гьабсагӀат бицине буго цо хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб хӀадисалъул кӀвар цӀикӀкӀараб букӀиналъ, гӀалимзабаз гьаб хӀадисалда абулеб буго: «أصل كل أصل في الشريعة». Гьаб жо бугила шаригӀаталъул аслабазулъ кинабгӀаги аслу, кьучӀ жинда тӀад гӀуцӀараб жо. Гьаб жо бугила цинги шаригӀаталъул къагӀидабазул бищун кӀвар цӀикӀкӀараб къагӀидайила абун. Цинги гьалда абулеб буго гӀалимзабаз, гьаб хӀадис бугила нилъер гьаб диналъул шаригӀаталъулго лъабго бутӀа гьабун цо бутӀайила абун. Гьеб хӀадис ккола, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إنما الأعمال بالنيات». КинабгӀаги гьабулеб гӀамалги гӀибадатги гьеб бараб бугила нияталда абун. Сундулъго цинги хал гьабулеб жо, Аллагьасул гӀибадат битӀизе ккананиги, гьабураб гӀибадат-гӀамалалъухъ кири щвезе ккананиги, гьеб жо буго чиясул хал гьабулеб ният. Рес букӀуна ният хал гьабун, цого цо гӀамалха тӀасан бихьизе загьиралда гъуб цого гӀамалги букӀун, хӀакъикъаталда жанисан чиясул ният хал гьабун, чӀегӀералдаги хъахӀалдаги гӀан гьоркьоб кӀудияб батӀалъи букӀинзе. Кин гъуб букӀунебали, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго баян гьабулеб буго. Гьабго хӀадисалъул хадубехун бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنما لكل امرئ ما نوى». Щинав чиясе букӀунила жинца ният гьабураб жо. Гьеб нияталда рекъон щолила гьесие сундухъго гьабураб гӀамал-гӀибадаталъухъ кири. Мисал бачунеб буго: «فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله». Гьев чи дила жинца гьижра гьабурав, гьижра абураб жо ккола нилъеда лъала, Аллагьасул диналъе гӀоло, жиндир ватӀанги, жиндир хъизан-рукъ кканана, хъизан-рукъги, магӀишатги кинабго рехун тун, лишь бы жиндир гьабулеб диналъе санагӀалъи букӀинзе гӀололъун къватӀив вахъарав чи, сапар бухьарав чи, гьижра гьабурав чи, гьев чи жив вугонани, жинца гьижра гьабурав Аллагьасухъеги, Аллагьасул Расуласухъеги, ай диналъе гӀоло. «فهجرته إلى الله ورسوله», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул гьижра букӀуна Аллагьасухъеги, Аллагьасул Расуласухъеги. Ай гьеле гьединаб кири хъвала гьесие. Гъов сунца тӀамарав, гӀарабалъ абула багӀис, сунца гъов ахӀарав, сунца вачарав гъов гьижра гьабизе. Диналъе къварилъи кколеб букӀун, доб жинца гьижра гьабураб бакӀалда диналъе санагӀалъи букӀинин хьулалда, гьедин къватӀив вахъарав чиясда абула гьижра гьабурав чи. Гьедин гьижра гьабурав вукӀана аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол асхӀабзаби Маккаяса Мадинаялде, доба дин гьабизе толарого, доба исламалъул бицине, малъизе, гьабизе толарого. Гьедин гьижра гьабурав вукӀана нилъер мунагьал чурай умумул, гьаниб Дагъистаналдасан Турциялде. Гьанже гьесул гьедин къватӀив вахъарав чиясул ният хал гьабула. Сунца къватӀив вахъинавурав? Бугищ Аллагьасе гӀололъун, бугищ Аллагьасухъеги, Аллагьасул Расуласухъеги, гъолъие гъосда рекъараб кириги хъвала. Гьанже гъодинаб жиндир ният бацӀцӀадабги бугонани, гьеб мехалъ гъосие гъоб гьижра гьабуралъухъ рицарал цоги-цоги хӀадисал руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемерал, гьагъалъул кири гъосиеги букӀуна. Масала, нилъер цебеккун бицун букӀана хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дов ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинца исламги босун хадусала. Аварагасухъеги вачӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца абуна: «Я Бичасул Расул, дица дуе къотӀи гьабизе букӀине, кьеха дур кваранаб квер дихъейила», – абун. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго кваранаб квер жиндихъе битӀараб мехалъ, къотӀи кьезе дица гъосие. Жинца гъосухъе битӀулеб букӀараб квер нахъе цӀанила, нахъе босанила жинца гъоб квер, абулеб буго ГӀамр бин ГӀасица. Аварагас гьикъулеб буго асда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ГӀамр, щибила ккараб, щайила квер нахъе босулеб бугеб?» – абун. Гьас абулеб буго: «Я Бичасул Расул, дие бокьун буго дуе шартӀ лъезе, условие лъезе». «تشترط بماذا؟» Сундалъун шартӀ лъезе бокьун бугеб дуца диеле, гьикъулеб буго аварагас гьасда, сахӀабиясда. Гьас абулеб: «Я Бичасул Расул, Бокьун буго шартӀ лъезе дица ислам босараб мехалъ, дир мунагьал чуризе рукӀине Аллагьасила абун. Гьеб шартӀ тӀубан хадув дица дур квер бачине абураб магӀнаялдаха. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أما علمت يا عمر أن الإسلام يهدم ما كان قبله». Дуда лъаларищила, дуца ислам босиялдалъунго, ислам бачӀинегӀан цебехун букӀарабщинаб дур квешлъи, дур куфру гьеб Аллагьас дур чурулеблъи. «أما علمت أن الهجرة تهدم ما كان قبلها». Дуда лъаларищила, ГӀамр, гъоб гьижра гьабизегӀан цебехун духъан ккараб мунагь-хатӀа, гӀисян, гӀасилъи, мунагьал гьижра гьабиялдалъун гьелги чурулел лъаларищила дудала абун. Гьаб бицунеб буго аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб буго цо мисалха. Гьанже гъодинаб букӀуна гьижра гьабуралъухъ. Гьанже гъоб нилъеца бицунеб хӀадисалъул хадуги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه». Амма жинца гьижра гьабурав чи, гъоб гьижра гьабиялдалъун жиндир ният буго, гьижра гьабизе жив тӀамараб жо буго, доб гьижра гьабураб бакӀалда, масалалъе, жиндир дуниялалъе санагӀалъи кколеб буго. Доба цинги дуниялалъул, масалалъе, даран гьабизе, жиндир магӀишат гьабизе рекъон санагӀалъи цӀикӀкӀун кколеб буго. Яги цо яцо ячизе йокьарай гӀадан йиго асул гьижра гьабураб бакӀалда, долда гӀагарзе инзе, гӀагарде вукӀине къватӀив вахъарав чи вуго. Гьанже аварагас абулеб бугоха: «فهجرته إلى ما هاجر إليه». Гьесул гьижра, гьесул гьижраялъухъ эсие щолеб жо букӀунила гьалагъаб жинца ният гьабураб жо. Щиб къватӀив вахъин, сунца къватӀив вахъинавураб? Доба дуниялалъе санагӀалъи кколеб букӀун. Доба гьижра гьабураб бакӀалда жинде ячизе йокьарай гӀадан дояй йукӀун. Цо хал гьабе, тӀасан загьиралда бихьизе, кӀиего чияс гьижра гьабун буго. Бихьизе цого гӀамал буго тӀасан хал гьабунани. Ният хал гьабун кӀиего чиясул. Гьасие гьижра гьабуралъул кири щвана, гьижра гьабуралъухъ асул церехун арал мунагьалги чурана Аллагьас. Гьав цояв чиясулги буго тӀасан бихьизе гъобго гьижра, амма ният букӀана асул. Доба дуниялалъе санагӀалъи кколеб букӀун, доба ячизе йокьарай гӀадан йукӀун, гьесие щвараб жо гьаб бугоха. Гьел сундулъго дов асхӀабзабазги, салафус-салихӀуназги кутакалда цӀикӀкӀун кӀвар кьолеб букӀараб жо буго гьаб ният хал гьаби. ХӀатта тӀасан бихьизе гӀибадатлъун бугонаниги, гьалъухъ кирицин гуро, цо-цо мехалъ рес букӀуна жив Аллагьасде гъолдалъун гӀасилъизе. Щайгурелъул, Аллагьасе жиндие гӀоло гуре цоги чи гӀахьал гьабулеб гӀибадат Аллагьас къабул гьабуларо. Жеги-жеги абу гьурмалъ кьабула къиямасеб къоялъ. Дуца диелин абун, тӀасан бихьизе гӀамалги гьабун, гьелдалъун мурад дур гӀадамазда рагӀиги, гӀадамазда бихьиги, цинги лъикӀабилан абизеги, гьединаб ниятищ дур букӀине кколеб букӀараб абун гъосда гьурмалъ кьабизе рес буго гъолъухъ гьабураб гӀамалалъухъ къиямасеб къоялъ. Гьединлъидал, цинги хириял диналъул вацал, масала, жакъа нилъги рачӀун руго какде. Киназулго тӀасан балагьанани какде рахъун руго нилъ къватӀире. Ну, ният хал гьабула Аллагьас, сунца мун къватӀив вахъинавурав. Цоясул букӀина ният, цинги как жамагӀаталдаги базе, гьаниб бицунеб хабаралъухъги гӀенеккизе, гьелдасан пайдаги щвезе. Цоясул букӀине бегьула ният. Цо къватӀив вахъаразда гьоркьо гъов мухъилъ жив гьечӀонани ва жинди цо гӀадамазул гӀайиб щвела, яги имамасда вихьила жив жакъада гьечӀолъила абун. Гъосие гъолда рекъараб щола кири. Дица, мисалалъе, нужер мисал бачелъе гьабула, батӀалъи гьечӀо дирги гъодинго. Мисалалъе, гьанир рачӀун руго какде, бахъулеб буго гьаниб видео, гьабулеб буго вагӀза. Гьанже дир гъодалъун ният букӀинзе рес букӀуна. Бахъизеги бахъун, жакъа цо модаялда бачӀун бугеб кинигиха, гъура просмотрал цӀикӀкӀизе ютубалда. Цинги яги модаялда бачӀараб рагӀи буго жакъа хайп кквезейила абунха, гъоб цо гӀадамазда гьоркьоб актуальныйлъун лъугьараб темаги бицун. Гъодалъун живго машгьур гьавизе, гъодалъун жиндирго хӀакъалъулъ гӀадамазда гьоркьоб цинги гьадин цӀар щвезе, гъодин дирги букӀинзе бегьула гъоб ният. Гьелъ сундулъго цо гӀамал-гӀибадат гьабулелъул нилъ тӀоцебе кантӀизе ккараб жо буго ният. КӀалалъ абизе бегьула дир Аллагьасе гӀоло бугин абун. Жив цинги бацӀцӀадаб нияталда къватӀив вахъарав чи вугин абун. Не, гьеб жо хал гьабуларо. Нужеца, дицагиха сундулъго цо гӀамал гьабулев, гӀибадат гьабулеб мехалъ, хал гьабе мун гъов гьабизе тӀамарав вачараб жо щиб жо бугебали. Унев вуго зигараялъ чи. Зигараялъ ин аварагасул суннат буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТӀаде къварилъи щвараб мехалъ, гӀатӀилъи щвараб мехалъ, цинги диналъул вацазе, бусурбабазе хасго гӀагарлъиялъулгун гъоб ургъел, цинги рохел, гӀахьал гьаби, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат ккола. ЦохӀо чи хвараб мехалъ гуро. ГьитӀинаб бугонаниги рукъалъул боцӀи-хӀайван хвананиги, цинги гьитӀинаблъун бугеб жо, щиб бугониги къварилъи щвараб мехалъ, гьебги тагӀзият гьаби, зигара бай, гьебги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат ккола. Ну, нахъеги гъоб тӀасан бихьизе букӀуна ният, гӀамал цохӀо букӀуна чиясул. Хал гьабула гъолдалъун дур ният щиб букӀарабали. Жакъа нилъ цо гьеб бакӀалда гӀемер-гӀемераб жоялъ гъоркье рехулев вугин кколаро дида. Цо кумекалъе унев вугони диналъул вацасе. Хасго гьале хвелал ругел заман букӀана нилъер ханжи лъугӀана гъол почти. Гьав диеги вачӀун вукӀана, дунги ина. Гьав дие вачӀун вукӀинчӀо, дун батӀаго, гьав инчӀеб мехалъ дунги инаро. Гъодинаб жоялъ нилъер ният, нилъер гӀамал хвезабула. Дуда ккола, дидаги ккола, дица лъикӀаб жо гьабулеб бугин абун. Мун сунца гъов тӀамарав зигараялъ инзеги кумек гьабизеги? Гъос дие гьабураб мехалъ дицаги гьабизе ккеларищ? ГӀадамалги унел ругелъул дунги инзе ккеларищ? Гъодинаб бакӀалда нилъ кантӀизе ккола. Цинги ният гьечӀогойилан, ният битӀичӀогойилан абуни, гӀамал-гӀибадатги рехун тезе бегьуларо. Цинги гьабураб гӀамал мекъи букӀин лъараб мехалъ ният, Аллагьасе гӀололъун гьечӀеб букӀин лъараб мехалъ гъоб хӀал тавбуги гьабизе ккола. Ва цо жо гьабулеб мехалъ ракӀ-ракӀалъ гъол батӀи-батӀиялъун ругел пикрабиги дурегӀан гьарун, дица гьаб жо Аллагьасе гӀололъун гьабила. БукӀана гьас дие заралги гьабун, букӀана дие гьас пайдаги гьабун, букӀана, дица гьеб жо хал гьабиларо. Дие гьалдалъун къваригӀараб жо аварагасул суннат цӀуни, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул нух цӀуни, цинги гӀагарлъи хурхинаби, гьеб жо ният бацӀцӀад гьаби, кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго. Гьединлъидал Аллагьас тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, сундулъго ният бацӀцӀад гьабизе. Гьелдалъун кириги босизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.